Dzień dobry. Dzisiejszym moim i Państwa gościem na kanale YouTube na Łękowskim Szlaku z inicjatywy przyjaciela naszego kanału, pana Janusza Kwoki, jest pan Janusz Kieblesz, mieszkaniec urokliwej miejscowości Tylicz w powiecie nowosądeckim, miejscowy społecznik, miłośnik gór i historii obszaru muszyńskiego oraz przewodnik beskidzki. Tematem naszej rozmowy będzie rola i znaczenie Łemków w tak zwanym państwie muszyńskim, w czasach jego świetności oraz po jego upadku. Dzień dobry, panie Januszu. Dzień dobry, witam serdecznie wszystkich słuchaczy. Panie Januszu, zanim przejdziemy do sedna tematu, chciałbym się zapytać, czy to prawda, że w Beskidach znajdowały się ślady bytności wojsk rzymskich i kupców rzymskich, co ich sprowadzało w tak odległe i ciężko dostępne tereny? Szanowni Państwo, przed Rzymianami, jeszcze jakieś 14 000 lat temu, zamieszkiwali te tereny, czy może prowadzili swoje łowy, łowcy reniferów i mamutów. Ja ściągnąłem kilka lat temu krakowskiego archeologa, pana Krzysztofa Tunię, tutaj do Tylicza. Odwiedziliśmy wspólnie stanowisko archeologiczne, gdzie profesor znalazł wiele grotów do strzału z obsydianu, czyli ze szkliwa wulkanicznego, co potwierdza już bytność ludzi na naszych terenie jakieś 14 000 lat temu. Oczywiście Karpaty były cały czas zamieszkiwane, w większości najczęściej przez ludzi, którzy dokonali jakiegoś przestępstwa, czy też kłusowników i tutaj się ukrywali, czy też organizowali polowania. Oczywiście Rzymianie dotarli na nasze tereny. Ja prowadzę w Tyliczu muzeum i w muzeum możemy się pochwalić toporkiem, który ma 26 cm długości. Zrobiony jest ze stali, z żelaza i z brązu. Dzięki temu przetrwał 2000 lat. To potwierdza również, że ci Rzymianie przekroczyli linię Karpat. Do niedawna historycy, archeologowie twierdzili, że jednak nie dotarli nad Morze Bałtyckie. Okazuje się, że jednak dotarli, ponieważ też niedaleko Elbląga niedawno została odkryta kopalnia bursztynów, wybudowana w II-III wieku przez Rzymian, nie naruszona do dnia dzisiejszego. Możemy to oglądać. To potwierdza oczywiście też również, że ci Rzymianie tutaj, można powiedzieć, dłuższy czas przebywali, bo co jakiś czas przy budowie domów, przy kopaniu fundamentów odnajdywane są monety rzymskie w okolicach Zabełcza, Sącza, Szczawnika, czyli tutaj na historycznej też Łękowszczyźnie też odnajdywano i do dnia dzisiejszego odnajduje się pamiątki po Rzymianach. Teraz może zadam pytanie z tych trudnych i z tych osobistych. Czy pan się czuje Łemkiem i kim według pana są Łemkowie? Gdzie należy szukać ich korzeni? Szanowni Państwo, z tego względu, że jedna z moich babci miała pochodzenie łemkowskie, ja czuję ogromny sentyment do ludności łemkowskiej. Mam wielu przyjaciół wśród Łemków. Nie czuję się Łemkiem, ale jednak taki duży sentyment do Łemków mam. Jeśli chodzi o historię na przykład mojego dziadka, to taka ciekawostka, że przeżył II wojnę dzięki znajomości języka łemkowskiego, a znów wujek dzięki temu, że znał język łemkowski, ponieważ Tylicz to taki był charakterystyczny tutaj i Polacy, i Łemkowie bardzo szanowali się do tego stopnia, że tam obchodzili święta wspólnie, nie pracowali Polacy w święta łemkowskie i Łemkowie nie pracowali w święta polskie. Do tego stopnia się szanowali, a znów wujek, który trafił do Katynia, też dzięki znajomości języka łemkowskiego przeżył, i ocalił życie. Łemkowie, historia, jeśli chodzi o pochodzenie, jest bardzo złożona, szczerze powiem, bo niejednokrotnie z panem Trochanowskim rozmawialiśmy na temat pochodzenia Łemków. Ja mam troszkę inne, można powiedzieć,
podejście do pochodzenia i mnie to bardzo ciekawi, ponieważ ostatnio nawet zrobiłem sobie badania genetyczne swojego pochodzenia i okazuje się, że mam 40% pochodzenia bałkańskiego, czyli od Grecji w górę, no, z tereny dawnej Jugosławii, więc namówiłem nawet kilku przyjaciół, kolegów, żeby zrobili sobie, ale ciekawostką jest to, że mam też skandynawskie 12% czy bałtowskie, także mieszanka jest dosyć duża. I w większości właśnie kolegom też tak właśnie wychodzi, że mają jakieś tam skandynawskie pochodzenie też bardzo, bardzo dużej ilości, czy też środkowoeuropejskie. Jeśli chodzi o pochodzenie Łemków, Wincenty Pol w dawnych czasach pisał o Łemkach jako o czochańcach albo o kurtakach, a najbardziej takie najprawdopodobniejsze pochodzenie Łemków bierze się stąd, że Łemkowie, nazwa Łemków pochodzi od słowa lem, ale lecz tylko, ale przed Łemkami byli Walasi, Wołosi. Znów słowo Walacha, Walach pochodzi od węgierskiego słowa owczarza, Walacha. I pierwsze wzmianki o ludności łemkowskiej, o Walachach czy Wołochach pochodzą z X wieku z Półwyspu Bałkańskiego. Stanowili mieszankę narodów bałkańskich i południowo-karpackich. Jedną z najbardziej prawdopodobnych tez jest ta, według której Łemkowie znaleźli się w Polsce w wyniku włoskiej migracji, których początek datuje się na XII wiek. Co prawda tutaj pierwsza wzmianka zapisana na Sądecczyźnie pochodzi ze Starego Sącza z 1400 roku. Wtedy to tamtejsza ludność napływała przede wszystkim z obszarów Rumunii w kierunku Ukrainy i mieszała się tam z ludami ruskimi. Biorąc pod uwagę język nawet łemkowski, to trzeba zauważyć taką ciekawostkę, że tak naprawdę język łemkowski składa się z 3 języków: słowackiego, polskiego i ukraińskiego. I te naleciałości polskiej na Łemkowszczyźnie Zachodniej są dużo większe, czyli przechodzą tak jakby klinem z Bałkanów w kierunku Tatr, Łemkowie, no jak gdyby zostały zmieszane te 3 języki i w rezultacie powstał właśnie język łemkowski. Jest też druga teza, którą jak gdyby bardzo mocno Łemkowie wyrażają swoje pochodzenie, to oczywiście chodzi o białych Chorwatów, którzy mieli na tych terenach mieszkać już tam VI-VII wiek. Byli oni prześladowani na naszych terenach i uciekli właśnie w kierunku szczytów Karpat. Tam większość wyemigrowała na tereny dzisiejszej Chorwacji. Oni mieli założyć państwo chorwackie, a ci, co pozostali, stanowili jakby trzon współczesnych Rusinów, współczesnych Łemków. Lecz ta teoria nie ma jak gdyby potwierdzenia wśród historyków i archeologów. Naukowcy bardziej skłaniają się do pochodzenia jednak Łemków od ludności tych wędrownych pasterzy. Dlaczego w takim razie mówi się o Łemkach, że Łemkowie to Rusini? Ponieważ ludy oni posługiwali się takim językiem właśnie bardziej rusińskim i z tego względu właśnie do dnia dzisiejszego przetrwało, znaczy ogólnie określa się, że jest to lud wołosko-ruski, ponieważ kiedy tworzyło się w bardzo odległych czasach te wędrówki karpackie, otarły się one właśnie o Rusinów. I stąd też właśnie takie pochodzenie wołosko-ruskie. Każdy ma swoje teorie. Zatem przejdźmy teraz może do tematu przewodniego. Czym było państwo muszyńskie i czy w ogóle to było państwo i kto i kiedy go powołał do życia? W 1391 roku biskup Jan Rydlica z Rydliczyc otrzymał od Kazimierza, od Władysława Jagieły
2 miasta, czyli Muszynę i Tylicz i 10 wsi. To państwo rozrosło się do 35 wsi. Mieli własne sądownictwo, czyli Wielki Sąd Kresu Muszyńskiego, składający się z Rady Miasta Muszyny, z Rady Miasta Tylicza, własne wojsko, dragonie, sołtysią, słynnych harników również, czyli Policję Państwa Muszyńskiego, i każdy mieszczanin, czy to też muszyński, czy też tylicki, i każdy sołtys poszczególnej wsi miał obowiązek służenia w dragonii biskupiej, czyli wyruszał na wojny, wyprawy, mieli własne uzbrojenie i raz w miesiącu w tak zwanej Kordegardzie w Muszynie spotykali się na ćwiczeniach wojskowych. Brali oni udział m.in. w tłumieniu powstania Kostki Napierskiego, w potopie szwedzkim, i najsłynniejsza wyprawa to wraz z Janem III Sobieskim do Wiednia. Do dnia dzisiejszego w Muszynie w kościele świętego Józefa Oblubieńca mamy kurdybany, czyli można powiedzieć takie piękne, zdobione skóry wielbłądzie, no jako można powiedzieć wotum wdzięczności za wygraną bitwę pod Wiedniem, zamontowane są w ołtarzach bocznych. No i oczywiście te wsie to m.in. Muszynka, Mochnaczka, Berest, Piorunka, Florynka, Andrzejówka, Czyrna. No, było ich 35, czyli bardzo, bardzo dużo. Z tego, co pan wymienia, i słyszę, że większość miejscowości brzmi dziwnie znajomo, a nawet bym powiedział rodzinnie. Te miejscowości zapewne zamieszkiwali Łękowie. Moje pytanie, kiedy i w jakich okolicznościach pojawili się Łękowie na terenie obszaru muszyńskiego? W 100% wszystkie wsie były w większości zamieszkane przez ludność łemkowskie. Jak już mówiłem, że tylko w miastach, czyli w Muszynie i w Tyliczu, mieszkali Łemkowie, Rusnacy, gdzie w Tyliczu stanowili większość. Były tylko w Karpatach 2 miasta, czyli Jaśliska i Tylicz, gdzie Łemkowie stanowili większość mieszkańców. Dlatego bardzo mocno odcisnęli swoje piętno w historii społeczności tychże regionów. W Muszynie i w okolicy również zamieszkiwali Łemkowie, dlatego też była to bardzo ważna grupa przedsiębiorców, właścicieli ziemskich, czy też jeśli chodzi o kulturę, bardzo duży wpływ mieli na rozwój regionu. No tak, miałem takie pytanie przygotowane, ale z tego, co pan już wcześniej powiedział, to wiadomo, że w tych miejscowościach i Łękowie zamieszkiwali, i inne narodowości również. Ale może pan powie, czy oprócz Łęków i Polaków też były jeszcze inne nacje? Oczywiście. Muszynę, Krynicę, w szczególności Krynicę w późniejszych czasach, czy też Tylicz, zamieszkiwali Żydzi. W Tyliczu było ich około 130, do tego jeszcze Cyganie. W większości, w każdej miejscowości, tutaj gdzieś tak w okolicach na granicy wsi były osady cygańskie. No, ci Cyganie teraz jak gdyby bardzo często możemy spotkać właśnie po drugiej stronie Karpat, czyli na terenie dzisiejszej Słowacji, ale w dawnych czasach no, zajmowali się oczywiście kowalstwem. Najlepszy kowal we wsi to oczywiście Cygan, no i ludność żydowska. No, można sobie wyobrazić, że jednak Żydzi na tych terenach bardzo mocno zajmowali się handlem, byli to złotnicy, przedsiębiorcy. No w Tyliczu akurat w rynku było 19 sklepów żydowskich, kilka rusińskich, no i 2 polskie. Także to widać skalę no, wpływu innych narodów na rozwój miejscowości. A czym w ogóle zajmowali się Łemkowie w tych czasach? Czy piastowali jakieś ważne funkcje społeczne? Czy brali czynny udział w życiu kulturowym i politycznym tego regionu? Oczywiście, jak najbardziej. Ja mam księgę sądową, księgę notarialną od 1632 roku. Tą przeglądając, no 2 lata mi zajęło ogólnie przeczytanie tychże ksiąg, dlatego też doczytałem się niesamowicie ciekawych historii. Mianowicie bardzo często w władzach miasta Tylicza byli sami Łemkowie. Nawet do tego dochodziło, że biskupi wysyłali listy i dekretem
jak gdyby wprowadzali takie prawo, że i Polaków, i Łemków w zarządzie miasta musi być połowa. No, zajmowali stanowiska wójtów, nawet w XVIII wieku był taki urząd jak prezydent, więc no nie jeden Łemko właśnie czy Rusnak zajmował to stanowiskach i w sądzie, i w wojsku. No to było w czasach dragonii sołtysiej, czyli słynnego wojska biskupiego, to oni oczywiście mieli obowiązek służenia w dragonii sołtysiej, czyli Rusnacy Łemkowie tak samo udawali się jak Polacy na wszystkie bitwy, na wszystkie wojny. No i to była normalna sprawa. W sumie trochę wyprzedził Pan moje jedno z kolejnych pytań dotyczące udziału Łemków w obronie państwa muszyńskiego, czy też w ogóle Rzeczypospolitej. Ale może pytanie, które mam po kolei. Tam, gdzie ludzie, tam i spory. Ponoć w samym Tyliczu był sąd, który miał prawo do wykonywania kary śmierci poprzez ścięcie głowy mieczem na tak zwanej Szubienicznej Górze. Czy Tylicz odnotował wiele takich przypadków i czy wśród ofiar kata znajdowali się również Łemkowie? Jeśli był to złoczyńca, to nieważne, czy to był Polak, czy Żyd, czy Cygan, czy Łemek. Wśród akt notarialnych, które tutaj posiadamy i w Muszynie, i w Tyliczu, działał Sąd Wielki Kresu Muszyńskiego, mający prawo miecza, czyli samodzielnie każdy sąd muszyński nie miał prawa miecza i sąd tylicki też nie miał prawa miecza, ale gdy zeszły się dwie rady miasta, radni, ławnicy, cechmistrze, to wówczas mogli wydawać wyroki śmierci. I ja prześledziłem wiele spraw sądowych. W tej chwili nawet stworzyłem taki historyczny szlak z ratusza na Szubienicę, czyli droga skazańców. Od 1635 roku pierwszy już wyrok śmierci na niejakim Pietrze Nestereku za to, iż wziął sobie drugą żonę w cerkwi w Izbach, mając pierwszą legalnie poślubioną i za to został skazany na śmierć. I takich wyroków sądu, takich niesamowicie ciekawych było bardzo dużo. I to nieważne było, czy to był Żyd, czy to był Polak, czy Cygan, czy Łemek. No, wszystkich złoczyńców ścigano. Ten sąd obejmował bardzo duży obszar, ponieważ aż po Grybów, tutaj w kierunku Sącza, po Piwniczną, no i drugą stronę Karpat również, także sądzono, wiele spraw sądowych tutaj się odbywało, czy też w Muszynie i w Tyliczu, a wyroki sądu wykonywano na Szubienicy w Tyliczu, ale można było jeszcze otrzymać łaskę sądu. Do dnia dzisiejszego są tak zwane łaski, gdzie z ratusza wychodzi się, idzie się na Szubienicę przez łaski i na tych łaskach można było wyprosić łaskę sądu, czyli jeśli ktoś był skazany na łamanie żywcem kołem, obdzierany żywcem ze skóry, w drodze łaski został po prostu ścięty toporem. Mieczem ścinano tylko osoby odpowiedniego stanu, czyli rycerstwo i mieszczaństwo, a zaś w Muszynie jest też wzgórze pod Szubienicą i są też ćwierci i w większości też tam w Muszynie wykonywano wyroki na rynku w Muszynie, gdzie ustawiano też stosy, gdzie palono czarownice, podobnie jak w Tyliczu. Zresztą jak w większości tych małych miasteczek galicyjskich. Z tego, co Pan opowiada, to sąd tylicki był dosyć surowym sądem, bo skazywał za dosyć błahe przestępstwa, tak? Wielożeństwo, ścięcie, no to było dosyć ciekawa kara, muszę przyznać. A o tych rozprawach sądowych to ja mógłbym jeszcze dużo opowiadać, bo akurat mnie to bardzo ciekawi i prześledziłem całą księgę sądową, wszystkie sprawy, które tutaj się toczyły w sądzie od pradawnych czasów. No to może w następnym odcinku opowiadamy sobie właśnie o sprawach sądowych. Może być ciekawa sprawa. Jak wiadomo, Łemkowie chyba od zawsze byli ludem bogobojnym i przywiązanym do tradycji ludowej. Jaką wiarę wyznawali Łemkowie i czy na co dzień wyróżniali się od pozostałych mieszkańców obszaru muszyńskiego pod względem ubioru i języka? Czy Łemkowie mieli swoje szkoły? Szanowni Państwo, akurat tutaj w Tyliczu Łemkowie wszyscy byli pierwotnie wyznania prawosławnego i nie tylko w Tyliczu, na całym obszarze państwa muszyńskiego do Unii Brzeskiej do 1596 roku byli wyznawcami prawosławia.
Ale ciekawostką jest to, że z Tylicza pochodzi najstarsza ikona w Karpatach, która znajduje się w tej chwili w Lwowie, w Muzeum Narodowym Ukrainy. Jest to święty Kosma i Damian, jako jedyna ikona za szybą kuloodporną. Tutaj w Tyliczu trwał spór na tle religijnym przez 100 lat, ponieważ Łemkowie nie chcieli przyjąć wiary grekokatolickiej. Do tego doszło, że w 1636 roku zlikwidowano cerkiew i zmuszono Łemków do chodzenia do kościoła. Z cerkwi zrobiono kaplicę Matki Boskiej w Niebo Wziętej. To jakoś nie pomogło. Więc w 1682 roku rozebrano cerkiew i wywieziono ją do Muszyny. Tam akurat był budowany kościół świętego Józefa Oblubieńca i dach prawdopodobnie z tej cerkwi został wykonany z tej tylickiej cerkwi. Później skończyło się to tym, że Łemkowie napisali list do papieża, który jak gdyby zgwarantował budowę cerkwi w Tyliczu i powstała dopiero w 1743-4 roku ta cerkiewka. Oczywiście Łemkowie do dnia dzisiejszego wyróżniają się, mają przepiękne stroje. My akurat w muzeum mamy takie małe makiety tych strojów, ale mamy też, można powiedzieć, historię strojów łemkowskich, ponieważ pierwsze obrazy Łemków powstały w Lwowie. Dwaj artyści, malarze w 1833 do 1836 przeszli całą Polskę i namalowali właśnie, jak wyglądały stroje regionalne w różnych terenach. I tam mamy właśnie górali z okolic Muszyny i ludność łemkowską. I te stroje są takie bardzo ciekawe. Ja zapraszam do muzeum, to mogę pokazać, jak to wszystko przebiegało, ale 100 lat później profesor Rajfus również przeszedł przez nasze tereny tutejsze i znów namalował też Łemków w strojach łemkowskich, ale już całkowicie były, można powiedzieć, odmienione. Akurat duży wpływ na strój tutaj mieszkańców państwa muszyńskiego miały mundury dragonii sołtysiej, ponieważ i kieszenie były tak zwane biskupie i guziki biskupie, także można było się dopatrzyć w strojach łemkowskich na naszych terenie właśnie fragmentów mundurów dragonii sołtysiej, ale były też takie wsie, na przykład już gdzie miały miejsce bardzo dużo wpływy węgierskie, czyli chodzi o Leluchów, Dubne, czyli już tam za Muszyną w kierunku Ruskiej Woli i tam te stroje były już całkiem odmienne. Tam było widać wpływy węgierskie, Rusnaków węgierskich. W tej chwili to jest Słowacja, oczywiście oni nadal tam mieszkają, bardzo duży kontakt i częsty kontakt mamy z nimi, ponieważ przyjeżdżają, spotykamy się na różnych festiwalach, i można powiedzieć, że oni do dnia dzisiejszego kultywują tą tradycję łemkowską. A oczywiście szkoła łemkowska była w Tyliczu aż do końca II wojny światowej przetrwała ta szkoła łemkowska. Zlikwidowano ją po wysiedleniu ludności łemkowskiej podczas pierwszego wysiedlenia w 1945 roku i później podczas akcji Wisła szkołę tą zlikwidowano. Czyli można powiedzieć, że na tych terenach tutaj dbano oczywiście o edukację dzieci. Tak, ale od którego roku rozpoczęła się edukacja u Łemków? Jak to wyglądało? Bo to pan mówi o szkole w okresie międzywojennym, a przed I wojną światową? W okresie tego właśnie państwa muszyńskiego tak zwanego? Była tylko polska szkoła. Nie było łemkowskiej szkoły, była tylko polska szkoła. W 1775 roku ksiądz Sfornikiewicz założył polską szkołę, ale patrząc na przykład na dokumenty, to w dawnych czasach, bardziej XVI, XVII, XVIII wiek, to ludzie częściej podpisywali się imieniem, nazwiskiem, a w XIX wieku już po zaborach okazuje się, że likwidacja szkół spowodowała to, że ludzie podpisywali się już krzyżykami.
czyli wiadomo, zaborcom nie zależało na tym, żeby kształcić tutaj ludzi i dopiero końcem 1775 ta Polska powstała, ale później jak gdyby zlikwidowano, bo nie było szkoły, dopiero zakonnice założyły na przełomie wieku XIX i XX, siostra Misztakówna założyła szkołę, ale to też taka była szkoła, że chodzili i Żydzi, i Polacy, i Łemkowie do tej szkoły. Jakie słynne budowle użytku publicznego, obronne czy sakralne znajdują się na terenie obszaru muszyńskiego? Czy były budowane cerkwie i na kiedy datuje się pierwsze wzmianki o cerkwi? No oczywiście najstarszą cerkiewkę mamy w Powroźniku, została wpisana na listę Światowego Dziedzictwa Kultury UNESCO. No przepiękna, no ja akurat wczoraj byłem z grupą, oprowadzałem po tejże cerkiewce, także jest to, można powiedzieć, taka perełka na naszych terenach, ta cerkiew w Powroźniku, ponieważ przetrwała niezmiennie cały ikonostas. Co prawda zostały zmiany porobione po przesiedleniu ludności łemkowskiej, ale naprawdę wiele tysięcy osób przyjeżdża i zwiedza tą cerkiewkę. Ale jeśli chodzi o budowle obronne, oczywiście w Muszynie też został odbudowany zamek, który nie przetrwał jednak wieków. W tej chwili częściowo został zrekonstruowany, jest piękna sala ekspozycyjna, jest wieża, baszta, więzienie, no i można podziwiać widoki ze szczytu wieży zamkowej. W Tyliczu też był zamek, lecz tylko na mapie został odnaleziony. No i tutaj na razie trwają poszukiwania tego zamków, czy też murów obronnych. Zrobiliśmy też już badania archeologiczne, także tych budowli było bardzo dużo. Oczywiście mamy też obóz konfederatów barskich w Muszynce, najlepiej zachowany w Polsce. Mamy też fortyfikacje husytów, taborytów, czyli tak zwany Koczy Zamek, nawet w 2 miejscach, czyli fortyfikacje, które się zachowały od XV wieku na naszych terenach. No oczywiście największym skarbem na naszych terenach są jednak cerkwie łemkowskie. To jest unikat. Tutaj na Łemkowszczyźnie zachodniej mamy 70 cerkiewek, 65 drewnianych, 5 murowanych. No i dzięki, można powiedzieć, temu, że te cerkiewki zostały przekształcone na kościoły rzymskokatolickie, to one przetrwały do dnia dzisiejszego. No wyobraźcie sobie Państwo 70 lat bez gospodarza, to nie byłoby szans, żeby, no i wiele takich przypadków było, czy w Robkach, czy Czertyżne, czy też inne miejscowości, gdzie w ogóle już śladów po cerkiewkach nie ma. Ale tutaj właśnie Szczawnik, Złockie, Mochnaczka, Muszynka, Tylicz, te wszystkie cerkiewki zostały zamienione na kościoły rzymskokatolickie, no ale w Krynicy na przykład też już Łemkowie jak gdyby odzyskali swoją cerkiewkę i są już gospodarzami w Krynicy Dolnej. To są, można powiedzieć, no, perełki, te cerkiewki. No tutaj akurat miałem taką przyjemność tworzenia albumu wraz z księdzem Pupczykiem parafii prawosławnej w Krynicy, gdzie powstały makiety 7 cerkiewek z okolic Krynicy, no w takim projekcie bardzo ciekawym, że można sobie przyjechać i oglądać te cerkiewki w koło cerkwi prawosławnej w Krynicy. Niesamowicie ciekawa atrakcja turystyczna, a z tego co ostatnio widziałem, to ilość tych cerkiewek się tam powiększyła. Także to jest według mnie taki bardzo duży skarb naszego regionu, taki i turystyczny, no i tak, no i dużo sprawia ciekawość wśród innych ludzi, którzy odwiedzają nasze tereny. Co prawda troszeczkę się w czasach przesuwamy, paręset lat w tą, paręset w tamtą, ale ciekawi mnie właśnie ten temat, czym się kierowali rzymskokatoliccy księża, że adaptowali te cerkwie właśnie na kościoły, że nie budowali swoich budynków sakralnych, tylko adoptowali cerkwię jako kościół. No po prostu według mnie to bardzo dobrze się stało, bo oczywiście wystarczyło tylko ołtarz zza ikonostasu postawić w miejsce tetrapodu czy anałoju, na takie miejsce, to był taki oczywiście ołtarzyk, gdzie stawiało się ikonę tak zwaną prazdnika
i w tym miejscu był ołtarz główny. A kierowali się tym, no po prostu no, ułatwiali sobie życie. No po co budować kościół, jak te na początku parafie powojenne liczyły 20, 30, 50 rodzin, czyli były bardzo małe. No w tej chwili się rozrosły te miejscowości, że już te cerkiewki przekształca się na muzea, a obok powstają już nowe kościoły, do których uczęszczają no, wierni. Czyli można było powiedzieć, że przez taki okres stanowiły no, takie miejsca, gdzie odbywały się msze rzymskokatolickie. Kiedy następował największy rozkwit gospodarczy tego regionu i czym był winny szlak handlowy prawem do przechowywania wina? Były to bardzo odległe czasy, ponieważ tak naprawdę działały na naszych terenach dwa szlaki. Jeden szlak bursztynowy z Polski na Węgry, gdzie z Bardiowa przez Tylicz, Sącz, Kraków, Toruń z bursztynem jeżono aż do Gdańska. No i szlak winny. Szlak winny prowadził na nasze tereny. Do dnia dzisiejszego w Muszynie w Rynku pod ratuszem zachowały się piwnice winne, bo był to bardzo cenny towar, czyli z węgierskiego Asztokaju, czy nawet i z dalszych terenów wożono wina na stoły polskich królów i możnowładców i nie przywożono w butelkach ani w małych beczkach, przywożono w takich potężnych beczkach, kilkanaście tysięcy litrów wina w takiej 2-4 konie ciągnęły taką beczkę i wjeżdżano właśnie do tych piwnic winnych. Zachowały się w Frydmanie czy na Podhalu takie piwnice bardzo długie, gdzie dopiero rozlewano do mniejszych beczek czy też do butelek i rozwożono po całym regionie. Była to bardzo ważna rzecz, zresztą przełęcz tylicka to jest takie przekleństwo i dobrodziejstwo, ponieważ jedno z najniżej położonych przełęczy w Karpatach powodowała, że ten handel rozwijał się bardzo długo, bardzo często, bardzo dużo kupców jeździło, ale też przekleństwo, ponieważ liczne wojska docierały najszybciej na nasze tereny tutaj z Węgier. No, czy to podczas różnych bitew o tron, czy i nie tylko. No właśnie wcześniej Pan wspomniał o tym, że sołtysi, którymi też bywali Łemkowie, musieli jakby wstępować do wojska, musieli bronić granic Polski, ale czy zwykli Łemkowie też byli powoływani do służby wojskowej i czy się któryś z nich sławił jakimiś czynami sławnymi dla kraju? Ja w muzeum w Tyliczu mam wiele książeczek wojskowych, jako 5. Pułk Strzelców Podhalańskich, czy 1. Pułk Strzelców Podhalańskich i są to między innymi książeczki wojskowe tylickich Łemków, czy z rodziny Andrejków, Brunarskich, no, znane nazwiska, wiadomo, że to byli Łemkowie. Bardzo też dużo zdjęć mam Łemków w służbie czynnej, którzy walczyli podczas II wojny światowej, no, oczywiście z Hitlerem. Wielu Łemków do dnia dzisiejszego, można powiedzieć, zasłynęło na tych terenach najbardziej jako kurierzy. Najsłynniejszym według mnie był Andrzej Garbera, który był pilotem 2. Pułku Lotniczego w Krakowie. Jako młody człowiek, miał bodajże 17 lat, wyjechał już do szkoły, ojciec był weterynarzem, matka była akuszerką. Wyjechał do Krakowa, tam się szkolił. Niesamowicie ciekawa historia związana jest z tym człowiekiem, ponieważ no, brał udział w kampanii wrześniowej. Akurat toczył bitwy w samolocie nad dzisiejszą Ukrainę i akurat nad Monasterzyskami, w miejscowości, gdzie później trafiła jego ciotka i jego rodzina. Tam został postrzelony jego samolot, ale jakoś potrafił jeszcze dolecieć do swojej jednostki na takim uszkodzonym samolocie. No i oczywiście wygranej kampanii wrześniowej wrócił z powrotem do Tlicza i zajął się przeprowadzaniem rodzin żydowskich, czy też polskich oficerów, czy uciekinierów na stronę węgierską.
Na tym emocjonującym etapie rozmowy z panem Januszem Kiebleszem, pełnej pasji i fascynujących opowieści, zakończymy dzisiejszy pierwszy odcinek. Jego bogate doświadczenie jako miejscowego społecznika, miłośnika gór i historyka obszaru muszyńskiego, a także jako przewodnika beskidzkiego, to skarbnica wiedzy dla nas wszystkich. Serdecznie dziękuję nie tylko panu Januszowi Kiebleszowi za wspaniałą rozmowę, ale również panu Januszowi Kwoce z Lubina, przyjacielowi kanału na Łemkowskim Szlaku, którego wsparcie i zaangażowanie sprawiły, że ten odcinek stał się możliwy. Kontynuacja tej pasjonującej rozmowy nastąpi w drugiej części, gdzie zgłębimy jeszcze więcej tajemnic i historii tych malowniczych terenów obszaru muszyńskiego. Pamiętajcie, aby subskrybować kanał i zostawić komentarz pod tym filmem, wyrażając swoje opinie i oczekiwania odnośnie kolejnej części tego fascynującego spotkania. Dziękuję i do zobaczenia w następnym odcinku.